Hello guys, welcome back to my vlog. Acha. To tabok chwng thanglai tongo Munugango tei kuna bagoi. Nang tasongdi chokrong nungjak hinoi. Obo lengthani sa jang ta. Ojang side thangoi pura lengsuka ojang tam bwsing belai o khire para dihing ojang ta tei kuna thangmani ongliya hingke tabok Munuganga ta se ma thangsi. Ojang ta lai toi se kya sa. Nwng na soi se kwrwi. Hingke tabok khe Munuganga tei kuna hai thanglai tongo. Ebo nok nui mankha na Jeet ni nayok. Jeet. Mungno patioi tini phai sok pai kha sini para para o. Abo party munu party oi tabok dol dol khlaioi tabok thanglai tongo chwng tabok lepten dabir khaina bagoi. Bini tamo hingnai se para o lepten kaisa phano kwrwi wa duba duba se haboi ma khilaio. Hinkhe tabok no dol dol khlaio tabok lepten dabir khaina bagoi tabok thanglai tongo sini obo body wala rok khe tabok lepten ni bagoi tamo sana muchung tabok sari rok kok thaisa. Contact. Nung tak ta dabir bino musuk sixer kai tak sang ching jam arke phaimani. Nok side kano. Guys, sini man ganang sini borok ganang ta bina phaimani nung. Ang sana muchungo. Ta sana lama gam khe rodi hinai. Ta gam? Sadharon cha lama lai ya. Left hand se kore khono oro. Sadharon cha lama bitong na. O ibo takse bolong khi bhai to. Wasu duma se. Ibo jor khina jaga taki taki. Pura phasa se manchio. Left hand kore. Yo. Khana khara, left hand chalam na tata na. Tata. Nango hachi. Oh, बहुत ज्ञान kok sa dong. बात तो सही है। खरीदने वाला है यहाँ का। थोड़ा सी ये खाना बाना, चिप्स टिप्स खरीदने वाला है। मालिक। तो यहाँ पे थोड़ा खरीदने के लिए आया है। का सिक्स पैक। भाई, हमारे पास सिक्स पैक नहीं है। ओ, सिक्स पैक। हमने तो बोला है सिक्स पैक, इसने तो बोला है सेक्स पैक। ये रहा इसका, ये लेसन हमारा सबसे बड़ा गुंडा। देखो इसका, इसका तो एक्स पैक है, इसका सेक्स पैक। कुछ भी नहीं। अभी रेस्ट टाइम। नहाने के लिए आया है या खाने के लिए? खाने के लिए। मुझे धक्का खाता। गजब बेइज्जती है यार। Phai sok paikha, Munu nodi. Tabok khai, tini hare kuchum chai tongo, lengja kha pungbo manwi. Tabok chwng ta arono kulainai. Bo chwrai misro jak, lang takhai tei kuiphung naipung nongno. Yeah, boy. Hey guys, finally आ गया है। फर्स्ट टाइम है मोनू नदी में। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। फर्स्ट टाइम। तो देखो यहाँ पे जंप करने वाला है। ओ, रुको, रुको, रुको। देखो, कैसे एंजॉय कर रहे हैं। ओ, nogo tai phani rok pura moja nai tongkha pro. O, o, bai. Oi, ulta jamrok bai phone gari. Oh, ready? Pura tai jakong isuk kago. O, jila busuk bohong no kheno sika. Ononi sim waisi jeng saka sojanggar. Khallayo. Kor pila khaino. गजब बेइज्जती है। Ang kuila kano. Oma, toisi tungle. Ble, ma. Ha? Toisi tungo. Hey. Korja, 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 korja. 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 Toi phika do. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Ta ko bono tel mein duba ke mast fry kar khai. Sob theke Mulgangni agorja. Tini sini ago kalai rw phaikha. Khe bwrwi lajak khe photo bujakna selekong. Bwkhwi bai je nogo matong mani sungbai baksa jabardasti tei phaijak wngkha.